Добрий день усім навідникам портала Тутбай, усім тим, хто у гэтую хвіліну знаходиться каля своїх моніторів. Сьогодні, 7 вересня, у студії Кастусь Лашкевич, ми розмовляємо про обновлений білоруський правопіс. Я нагадаю, що 1 вересня уступив у дію закон о правилах білоруської орфографії і пунктуації, прийнятий ще 2 роки тому. Офіційні правила білоруської мови не мінялися з 1959 року. На теперішній новій редакції правопису працювали більш за 10 років. Об тим, як це відбувалося і навошто нам увогуле гэтый новий закон, ми пагутарым з чалавекам, які кіраваў групай, якая займалася распрацоўкай, навуковай групай, якая займалася распрацоўкай гэтага правапісу. Гэта загадчык кафедры стылістыкі літаратурнага рэдагавання Інстытута журналістыкі БДУ, доктар філалагічных навук, таксама прафесар Віктор Іванавіч Ющенко. Добрый дзень. Добрый дзень. Кастусь, я прошу прабачэння, давайте адразу з дакладнення пачнём. Значыць, была створана рабочая група, якою кіраваў намеснік міністра адукацыі Казімір Степанович Фарыно. А мы са сваім калегам, это Лукашанец Александр Александрович, дырэктар інстытута тады яшчэ мовазнаўства, это пасля мовы і літаратуры, ажыццяўлялі навуковае кіраўніцтва. Такое дакладненне, калі дазволіце. Добра, прымаецца, натуральна. Калі ласка. Да, маё першае пытанне пра ўвогуле пра патрэбу гэтага новага закону. Прынята лічыць, што такія змены ў правапісах, яны прымаюцца, ну, такія на паваротах, на рэзкіх гісторый, на крутых. Мы жывём, як прынята лічыць, у стабільнай краіне, у стабільны час. Навошта тады, ну, спатрэбіўся вось гэты закон? Кастусь, вы правильно сказали, что амаль 2 десятигоддзя распрацоўвалася, и вось калі узгадаць, вернуць нашу гісторыю крышачку ў 90-е гады, то менавіта там актуалізавалася пытанне пра правапіс. Але давайте спачатку, чаму сапраўды кранае грамадства ад таго ці іншага часу правапіс. Ёсць такое меркаванне, відаць, яно не безгрунтоўнае, што як толькі ў грамадстве адбываецца пэўны сацыяльны катаклізм, як быццам які перамены, там ці яшчэ нешта, то ў гэтым вінаваты чамусьці правапіс. Як быццам правапіс это некі выратунак ад таго, што гэта можа быць. Але звярніце ўвагу, што вы правільна сказалі, што закон то прыняты, калі ў нас усё ж такі было, ну, прыйшла нейкая стабільнасць такога, як то как катаклізм таких особливых не назирается. История свечит про то, что в некоторых мовах правопис увогуле не меняется стагоддзями. И вот это чудовная это иллюстрация, чудовный такой приклад, английская орфография, английский правопис. Это подумайте, что с часов Чосера еще, это 14-е стагоддзе, сапраўды никаких таких кардинальных змен у английском правописи не отбывалось. Вот задумаемся, чому? И чому с Чосера? Кто такие Чосер увогуле? Ну, это выбитная особа для английской литературы, для английской мовы, чому менавіта з яго, як быццам ідзе такі адлік, таму што гэта, ну, ведаеце, гэта можна параўнаць усё тое, што ў нас адбылося ў славянскіх народаў, гэта Пушкін, напрыклад, у італьянцаў, гэта Данте, у беларусаў гэта Купала Колас, Богдановіч, класікі. Маецца на ўвазе, што Чосер аб'яднаў усе дыялектныя групоўкі, якія тады існавалі, і ён паказаў, што вершы ці літаратуру можна ствараць на выкрышталізаванай, дыяментнай мове, англійскай на той час, да яго гэта ніхто не рабіў. І вось таго часу, як быццам, тую мову вот Чосера нельга кранаць. З аднаго боку, это вельмі добра. Ну, пагадзіцеся, што пакаленні англічан маюць вось гэты свой правапіс, і яны могуць перадаць па спадчыннасці ўсё тое, што назапашана было за стагоддзі. Так. Але з другога боку, гэта не вельмі зручна для сучаснікаў. Таму што не здарма ж, вось ёсць такая прымаўка, там ці выслові проста, што пішаш там Манчэстер, чытаеш Ліверпуль, ці можна наадварот, это не мае значэння. Што цікава, дарэчы, вот хто, ну, вы ж таксама валодаеце, відаць, англійскай мовай, што гэтыя словы асабліва такого разнабою у вымаўленні і напісанні не мають Ліверпуль і Манчестер, ці Манчестар, ці Манчестер, нават ёсць розныя такія варыянты. І словнікі, дарэчы, тут таксама памыляюцца, бо розныя даюць варыянты. Так вось паглядзіць, сапраўды, а выходзіць такім чынам, што калі правапіс доўга не кранаць, то як быццам ствараецца дзве мовы. Хіба ў англійскай гэта не так?
Тому що, коли ти вивчаєш англійську мову, то ти цю письмову мову повинен вивчити, а після тільки вусне мовлення. Мовлення просто. І виходить, що ну, це не тільки англійської мови, така, що називається, проблема. До речі, це є і в русській мові. Чому? Тому що ці мови, вони ґрунтуються крішечку не так, як у нас, у білорусів. Вони ґрунтуються на морфологічному принципі. Коли частинка слова, морфема, значна частка слова, повинна нести певну інформацію і не мінятися, як бицем. Хоча є випадки, що, звісно, міняється. Білоруський правопіс, усе ж таки, вогулі білоруська мова, це складаний доволі історичний такий витоки, і я просто не поспію зараз, видать, обмовити ось гэта такі питання. Білоруська мова вогулі має абсолютно іншу традицію формування найвищої форми своєї проявлення національної культури – літературну мову. От коли взяти, наприклад, ну, близько до нас, до нашого часу, коли от формувалися східнославянські мови, там білоруська, руська і українська, то на початку от це розвиття таке було однолькове. І це посвідчення є, наприклад, той же статут Великого князства Литовського. Поглядіть, у нас же це був діловий, що називається, діловий от, письмовий помнік, яким користалася вся Європа. А яка там була мова? Хіба це була там гуторкова, це, звісно, була письмова мова. І коли, от, то, що назиралося, наприклад, у той же русській мові. Тому що у русській мові завжди книжна традиція домінувала. Це було зв'язане з тим, що церковнославянська була домінантною, вона канонічною мовою була, і поспробуй тільки заговори низькими словами про високі справи. Пам'ятаєте Ломоносовський? Вот это? Хоча це не Ломоносов придумав, це ж Аристотель придумав, але на славянську глебу, на русську глебу привів це Ломоносов. Так я про що? Що там, поглядіться, книжний елемент, усю історію існування вогулі русської мови, і він домінував. І тільки ось оправди 21-ї стагоді, якби це дало подих такі, ну, таку слабінку. А ще, коли згадати до часов Пушкіна, так руська мова вогулі могла бути вичищеною. І соправди, тільки геній Пушкіна, руські ще до сьогодні, гетого не оцінили, так як слід. Тому що геній Пушкіна повернув руського чоловіка, який стояв спіною до руської мови, і він його повернув тваром. Что я имею на увазі? Вот поглядите, какая иллюстрация. Коли брать трошки, что называется, ближе до тела, мост до сучасности, до белорусской мовы, до закона непосредственно. Мост до тела провести, как вы говорите. Пушкин як сказал, я вас любил, любовь еще быть может, души мои угасли не совсем. До Пушкина так никто не говорил. Разумеете? Что я хочу в этом показать? Что устав, ось, наприклад, сучасный человек, ось сьогоднішній человек, и так говорить. А хіба до Пушкіна так говорили, там вогулі, коли імператорські двори, там манера французьвання вогулі була. Так ось, соправди, коли у білоруській мові, усе ж таки, була перервана от гэтая традиція, у сувязі з тим, що білоруська мова трапила у офіційний заняпад, то була порушена саме основне, на чим ґрунтується мова, і що може дати некі абсолютно інші тенденції розвиття. Було порушено, що письмова форма то була в забороні, у заняпаді. А в усну форму ніхто не забороняв. Як можна було чоловіку заборонити, селянину білорусу, який мог прийти в управу до російського чиновника чи до польського чиновника і попросити народній говорці написати ту чи іншу паперку? Та що це привело? Це привело до того, що сформірована була у одрозненні від русської і інших славянських мов абсолютно інша традиція формування літературної мови, яка ґрунтується на вусній народній творчості. Ось отсюль усе камені, ось отсюль усе слони, на яким стоїть білоруський правопіс. Тому що у нас, чому фонетичні принципи, це з цим зв'язано? Коли там домінувала книжно-письмова традиція, то у нас, після виходу з 1905 року, після заняпаду білоруської мови, звісно, стала домінувати не книжно-письмова традиція, а білоруська мова формує на літературно-розмовній традиції. Чому літературно-розмовній? Тому що вона, що ж таки, на вусній народній творчості. Чому у нас такі, глядіть, ну, мається на увазі, що наші покоління передавали про сказки, про спадання, про легенди, про збиліни, передавали от те, що було в білоруській мові. Бо на письмі це передати було тяжко, бо письмова формула в заніпаді. Так ось, глядіть, коли так виходить, то, справді, фонетичний принцип панує.
у беларускай мове. І што гэта арфаграфіі? Гэта значыць тое, што калі, напрыклад, мы можам па-руску захаваць пэўную марфему, так? І, напрыклад, паглядзіце, мы кажам там салдацкі, брацкі, то па-руску мы хоць вымаўляем амаль аднолькава, амаль не, але амаль. Брацкі, так, брацкі, але вот это ты сы не чуецца. Тады вот фанетычны прынцып тое, што ёсць як у беларускай мове, ён якраз і паказвае, што не абавязкова гэтай марфемы захоўваць. І ў нас таму салдацкі, брацкі, паглядзіце, але затое спартсмен, хаця вымаўляем спартсмен і гэтак далей. Так вось, сапраўды, калі ў беларускай мове абвастрылася пытанне вот, пра правапіс, і ў сувязі з тым, што ўсё ж такі грунтуецца на фанетычным прынцыпе, а гэта значыць, што калі фанетычны, то такого перагляду арфаграфіі ці правапісу, ну, гэта вымагае, як толькі, больш частага. Хаця не часцей, чым у суседзяў расіян. Калі вот узяць 19-20 стагоддзі, вот 17-18 гады, глядзіце, это савецкая ўлада прыняла трэці дэкрэт о рускім правапісанні. І што ж там было ў гэтым дэкрэце? Гэта не значыць, што саветы гэты зрабілі, гэты, як то кажуць, падвялі рэформу рускага правапісу. Да іх царскія яшчэ чыноўнікі і царскія вучоныя, асабліва вучоныя, славутыя вучоныя таго часу падвялі пад гэту рэформу. Ну, што называць, навошта быў гэты цвёрды знак на канцы? Калі я пісаў он, напрыклад, ці там стол і так далей, пісаўся вось гэты цвёрды знак. Ён быў не інфарматыўны, не інфарматыўным. Навошта ён існаваў? Але чаму ўсё-такі пытанне зноў дакладняе? Чаму менавіта цяпер, у 8-м годзе, закон уступіў сілу цяпер, у 1-го верасня, чаму з'явілася патрэба? Чаму менавіта цяпер? Чаму закон гэты не быў прыняты напрыканцы 90-х, калі Акадэмія навук распрацавала ажно тры варыянты? У вас такія звесткі? Так. У мене такі звестак таких нема. Зараз я, да. Ви хочете все ж таки, каб я перейшов одразу так, до 2008. Зрозуміло. Так, давайте ось так. Гістаричний момент таки підкреслю. Що коли за 20-е стагоддзі, так, було два рази перегледжені в оголі правопіс, так. А глядіть, 2008 гэта в білоруській мові третій, а в русській мові гэта ще тільки чакає, тому що там саправды падрихтаваний був. Дык вось, гэта перападае сапраўды на гэты грамадскі катаклізм. Там 17-18 год зразумела гады, да? Пасля у рускі, у нас гэта рэхам адгукаецца ў 33-м годзе рэформа і выходзіць правілы 34-го года. Пасля, глядзіце, хрушчоўская адліга, калі ўзяць там, напрыклад, у рускі 56-й год, у нас гэта рэхам у 59-м годзе, то тут вот гэты момант. Чаму вот названы сапраўды гэта беспрэцэдэнтны крок у развіцці суверэннай Беларусі? Таму што тут без аглядкі, без ні на кога, як то кажуць, не параўноўваючы, трэба было прыняць тое, што ляжала на паверхні. Ну як не трэба было вучніцу, студэнтам сваім тлумачыць, напрыклад, што трэба пісаць, напрыклад, ва ўніверсітэце у складовае, калі на уроку у не складовыя, а тут фанетычная пазіцыя абсалютна аднолькавая. Як мне трэба было тлумачыць вам, калі вы мне вучыліся, што райвыканком трэба пісаць, калі мы цудоўна ведалі, што раённы выканаўчы камітэт. І ці, напрыклад, лінгвісты таго часу, яны, канешне, павінны былі вышукаць нейкай выйсце з гэтай сітуацыі і рабілі такія рознага тыпу завагі. Ну, напрыклад, такое, што як быццам тут аднаўляецца этымалагічнае о. Ну, зразумела, што гэта хітрыкі. Зразумела, што гэта той час вымагаў ад вучоных вот такога кшталту, от ведаеце, нейкіх выйсце з гэтай сітуацыі. Гэта экстралінгвістыка, гэта ўплыў. Гэта ўплыў проста ўладных структур на тое, як быццам павінна быць так, як у рускай мове. Але ў 59-м годзе мы ж здагадаліся адмяніць, напрыклад, такія словы, як комуністы, пролетарыята, там менавіта так пісалі, комуністы. Якая розніца, напрыклад, компартыя, кампартыя, калі складана скарочанае слова, і выканком, і выканкам. А колькі за гэтага прыйшлося паспрачацца, пазмагацца, таму што сапраўды людзі, якія былі выхаваны ў савецкія часы, якія крычалі і гаварылі пра тое, што вы псуеце там беларускую мову, гэта ж так мілагучна, выканком. Ну выканком мілагучна для тых, хто жыў, гэта прызвыкся з гэтай. Таму вось гэтыя прычыны, якія ўвогуле можна так акрэсліць, яны двух напрамкаў.
вот причин, які прийшли до, все ж таки, до того, що у 90-х годы стало актуальним питанням про правопис. Але я ще хочу сказати, що не думайте, що за один год, за два можна зробити вот некі зміни. Як це було у русських ще у 17-18 році? У життя їх привести? Не, не у вести привести, не у вести у життя, а що повинно це справді протяглий час розпрацьовуватися ти ці інші удосконалення. Так, а що, 10 годов, які розпрацьовувалися, то мало? А я розкажу, що коли взяти у 56-м чи у 59-м годах, ось у наших славянських мовах, у білоруській і у русській, то ви думаєте, що у 56-м годі раз і з'явилися гэты новий звод русських правил? Ніяким разі. Працювала орфографічна комісія, яка існувала і існує у русських, як то кажуть, з далекої традиції. Її означали у свій час академік Виноградов. Це така велич славянського вогулі мовознавства. Так я до того, що не, от ви кажете, о, було підрихтовано у 90-х годи, там ці 23, було більше навіть проєкту підрихтовано. Тому що кожен вчений, який лічить себе, от, що він знав це мови, він мог би підрихтувати цей проєкт. Але справа то у чим? Що цей проєкт не можна, нельга було прийняти. От, я от згадую конференцію 92-го года. Це була академічна конференція, а значить, де обмірковувалися проблеми білоруського правопису. Я так само там присутнічав, бо мені справді це мені було і цікаво, хоча це моє більш наукове хобі. У мене абсолютно інші такі цікавості наукові, лінгвістичні, зв'язані більше з журналістикою і з лінгвістикою. Але я, звісно, не мог пропустити цю подію. І що там назиралося? От поговорили, поговорили, розійшлися, і кожен при своїм застався. Ось що тоді не кранає це виконком, бо коли кране, що ніхто це не прийме. І це тягнулося до 2008 года. Коли зачепиться виконком, то ніхто і правили це не прийме. Розумієте, в чому справа? Красей, це вимагало часу, так? Делікатного, абсолютно. Це делікатна вельми справа, я натичить кожного чоловіка. І зрозуміло, що прийняти за год, чи за два, чи за три, це просто немогчимо. І ось тоді, у 93-м годі, була створена комісія. І вона була створена Советом Міністрів, Державна комісія по удосконаленні білоруського правопису. І вона попрацювала недовго, на великий жаль. Я чому кажу на жаль, тому що я у той час навіть думав, що ось попрацює комісія, нещо випрацює, от некі. З'явився виніковий документ. Виніковий документ, щиро кажу, для мене, може, не всі погоджаються з цим, він мав нульову, абсолютно нульовий ефект. Тому що було сказано, що от треба признати, що білоруська мова може, білоруське право забезпечує ще, що називається, сфери життєдіяльності, його можна не кранати. Але тим часом треба розглядити питання, може бути, внести ніякі зміни. І це зараз ми говоримо, там письмове такого доручення не було, що, мовляв, доручить Академії наук розпрацювати новий правопис, чи там новий звод правил. Це після узнікла ця ідея вже. І справді треба дати належну академіку Подлужному, який усе своє життя присвятив цьому питанню. У 1997 році, у 97 році якраз під його керівництвом, науковим керівництвом, а група була з вельми таких слинних лінгвістів, був підрихтований проєкт ось гэта нового правопису, як тоді називали. Це після з'явилася така термінологія, як нова редакція правил. А тоді говорили про новий правопис і так далі. І ось гэтий проєкт, справді, з 97-го года, ён обмірковувався, ну, по кафедрах білоруськомовних. Хочу щиро сказати, що такого відкритого, може бути, ніякого активного обмеркування не назиралося. Тому що, ну, треба розуміти наше громадство, що, може, от коли ми закранули поглядіть у минулому році русскую мову кофе середнього роду і так далі. От, усе мале громадство скаланулося. Як це так? Будемо договор або договор, наприклад. От, тому що ми активні носьбіти русської мови. А тут, може бути, не зовсім, як то кажуть, так громадство проявляло таку цікавість. Але тим не менш, це було обмірковано. Тим не менш. І в 97-му році, коли от неке таке тихе було обмеркування серед науковців, серед кафедральців і так далі, то ходу цьому проєкту ніхто не мог дати. І, на великий жаль, от, Олександр Осипович Подлужний, академік, він і помер, навіть, як то кажуть, не побачивши, що це прийнято. Хоча
Яго пераемнік Александр Александрович Лукашанец, зараз директор Института мовы и литературы, имея Кубаколаса Янки Купалы, именно он принес в конце 2005 года вот этот проект правопису Министерства эдукации. Потому что, саправды, было вырашено, что именно Министерство эдукации, как больше такая массовая, что называется, массовое ведомство, оно повинно этим заниматься. Ну и, конечно, тогда, вот, как только потрапило сюда, я вскадываю, как мне Александр Михайлович Радьков, министр, например, говорю, Виктор, аж вот вы проект на принесли, будем правопись принимать. Вот давайте. А вы бачили? А я не бачил в очи на вот это. Разумеете? Хотя на той час, что загадывал кафедры, одиной в Украине, кафедры стилистики, якая имеет конкретное дочинение до этого. И когда, саправды, вот трапил в этот проект в мои руки, я, конечно, выказал одразу, выказал свое меркование, что принимать в таком выгляде проект вот гэты нового правопіса, як тады называлася, категорично нельга. Чому? Тому что там были, ну, такие выпадки, которые, например, мне, которые не просто там академичному работнику, который сидит там вот, и корпается, что называется, у книжках, это вельми корыстная справа, а который каждый день приходит до студентов, который имеет вот эту зворотную связь, бо вы же задаете такие вопросы, что и сам после задумаешься. Конечно, я не мог принять, например, то, что, как пропоновалось на манер слова «раду» писать слово такие, как «Токио», «А даже ее». Ці, наприклад, такое, что заставалося складно скорочені слова, такі як виконком, райком, партком. Я гэта не мог прийняти. І таких випадків було вельми шмат. А саме основне, що шановний академік був фонетистом. Фонетистом. Ён обороняв і кандидатську, і докторську по фонетиці. І ён, вот гэта фонетиці, фонології, і ён, вот гэта фонетичний принцип, туди настільки, вот його, що називається, укоренів, что, ведаете, там, щиро казать, ну, не то, что мало было от правопису до орфографии, але вельми шмат было перемешано с фонетикой. Я мушу спынить вас, бо да? Час примушае. Калі ласка. Часу мало, питання багато. Все-таки, навошта спотребился формат закону? Вот это вот цудовое питание. В свете таких прецедентов нема. Цудовое питание, саправды. Ведаете, вот коли такие так вот подзаконные акты, саправды, это упершиню, видать, у истории, насколько я вот выучал это питание, и не только я выучал, упершиню у истории правопись затверджается законом. Что это такое, и чему так отбылося? Были разные меркования. Вот коли уже была подрихтована в уголе новая редакция, и коли можно и было уже отдавать, как то кажут, на затверждение, тогда какие были меркования? Чи знову, как в 59-м годе Совета Министров затвердить постановой, чи указом президента было меркование, чи после Палаты представников Национальным сходом, законом. И, видите, я на той час еще не сомневался, але у них у вас так холодно тут, слухайте, так это нормально, дзьме. Тому мусим темпу здымать, гутарки, так. Я так, так, так. Так ось, я ж спарка вельми говорю. Так, так. Так ось у той час, сапраўды, калі разглядаліся вот гэтыя пытанні, то я был, например, не совсем подрихтованный, что это может быть законом. Я думал, что может быть советом министров, или указом, или даже Академии наук. Чи як это была пропанова закон? Это даже сейчас авторство не выявишь. Автор неведомый. Автор не выявишь. Потому что вот рабочая группа занималась этим. Але вот пошля, что самое основное, чему законом? Самое, видать, вот тут такое видовочное и самое интересное, что как у нашей ситуации, коли живе, функционует державный билингвизм, коли русская мова, все, что требует признавать, и что тут говорится, она доминует в функционировании, и как людей все же таки повернуть, как людей вот аспектовать, актуализовать вот это громадство, что все же таки, конечно, требовал был закон. И я думаю, это оптимальное решение. То бы узнать узровень, конечно, так, и важность. Конечно. И статус. Абсолютно. И коли это народные обранники наши, яких мы выбираем, примают, хоть, может, их там балова, большая частка не говорит по-белоруску, але для этого працавали специалисты, это ж никто ж не дозволит, ко мне ж там такое отбылось, правильно? И, саправды, вот это такой акт, вот самый, что называется, головный, так можно сказать, закона, и он, я думаю, примусить на это звернуть все громадство. И русскомовные белорусы, и белорусскомовные, каких невеличкая, конечно, частка нашей. Зрозумела, дякую. Наступное питание. Статус закона. Але в этом законе не прописано, что будет
з тими, хто не буде виконувати, хто буде писати, скажімо, класичним правописом, Тарашкевич, так званий. Слушай, навошта? Хто буде з тими людьми? Да. Я вам хочу сказати, що узаконили... Якое покарання? Зрозуміло. Які міри? Я бачу, що ви от вельми хочете так, це все ж таки на некую таку, таку смілу, некую ризику. Це просто конкретне, от, конкретне питання, яке вже виникає в інтернеті. І... А, вельми добре, я відказую на це питання. Чому в законі це і бути не могло? У законі у артикулі 2 говориться, що громадяни, там організації, там відомства, громадяни, які мають часове тут проживання, навіть усе, во всіх сферах, і там є ще така, є така формула, во всіх випадках, повинні користатися от гетими правилами. Що ще потрібно для закону? А коли от говорка ведеться, що от за те, що ти там зробив помилку, недзе у мовленні, наприклад, і у правописі, у написаному тексті, то, ведаєте, яке тут може бути покарання увогуле? Яке у законі прописано? Закон прописує, що повинні громадяни виконувати. А коли вони не виконують? Гетами. А ось коли не виконують, от, глядіть, у нас так само законно прийняті правила дорожнього руху. Там більше регламентовано. Там ось ти порушив, прописано. Тобі штраф, наприклад. Так. Так? Тут, звісно, зрозуміло, що такого ніякого накладу на те, що я неправильно зробив помилку, там ніде написав в університеті, ну хто мені за це може покарати? А ось коли це зробила газета, коли це зробив орган, який має ліцензування, який має реєстрацію, який має суб'єкт, який юридична особа, звісно, до гетера, до гетера можуть бути поміняні які міри. Які тут можуть бути міри? Це на мою думку. Так. Які є бояшні законодавці, це треба вже спитатися у законодавців, а правильно? На вашу думку, наш. Так. На мою думку, які? Ті міри, які примінялися у совєтські часи. Я вам скажу. От мені, наприклад, як лінгвісту, який весь час клопотиться про культуру мовлення все ж таки, про культуру, от у нас нездарма на кафедральний такий випуск був культура мовлення журналіста. Мені що було вельми цікаво у ті часи. Я відкидаю все те, що там наносне, часове, може бути. А те, що коли диктор робив помилку з екрану телевізора, то його, ті, не то тоді премії не було, його ті, опускали, що називається, на розрад ніжей, чи ввогалі могли звольнити з праці, коли він робив ці помилки. Тоді зробити помилку було вельми тяжко, бо працювала редактура, яка межувала з цензурою. І ми тоді здивлялися у колгашниці, там ці механізатори, як він правильно все говорить. Акцент у його є, ге фрикативне, по-русски коли говорить. Але він говорив правильно. Ось яка. Зато і редактура була моцною. Чудовний. А зараз, коли я включаю телевізор, наші, моє були випістанці, на великий жаль. А то ввогалі у журналістику прийшли люди, які не мають базової цієї едукації. І географи, і хіміки, особливо артисти чомусь ще ринули, актери. От актер, давай йому екран, і він перетворив журналістику в театральне представлення. Дик, от гети є помилки, які гучать з радіоефіру, які ми назираємо з телефіру, повинні бути знищені. Я більш зараз говорю про мовлення, правильно? Я розумію, так. А коли говорить, звісно, про от, орфографічне вогулі написання, то зрозуміло, що такі міри можуть бути адміністраційні. Угу, коли газета увесь час робить, от гэта одну цитую чи іншу помилку, коли газета уживає інший правопис. Коли інші Тарашкевич, скажімо. Коли газета не прийняла гэтай новай реформи. Зрозумів. Що може бути тоді? От, глядіть, Костусь, як от розпоряджається льос доволі цікаво. Я сам назирав, коли от і Архе, там, і так далі, і інші видання виходили на мові так званої дереформіної до 33-го года. Я вам ще більше скажу. Я ведаю колег, які там викладають у ІГУ і хотіли, і ці в інших установах, хотіли викладати мову до 33-го года. У них нічого не трималося, бо сучасник їх не розумів. У його що? І він і сам забувся це. Так ось порівновуючи, от ці різні видання, які так. Я сказав, так, тоді є ще і виходили і ну, багато різного було. Коли порівнати їх, наприклад, то вони перечили одне одному.
і Браніслав Терашкевич поставив би їм двойку за такі правопіс, які є на його одновілі, наприклад. Але це видання, воно не з долі виходить, так я розумію, у теперішніх умовах? От я хочу сказати, коли гета, вогулі до мови 33-го года, я от поділяю тут думки, сапраўды свого колеги і різних колег, гета наша духовна спадщина. Гэта культурная спадчына, да якой трэба ставіцца вельмі абіражліва, ашчадна, і не тое, што вот прымаю я гэта, не прымаю. Паспрабавалі, я паўтараю, выходзіць, от, і на що нешта спрабавалі. А чаму ж перайшлі на сучасны правапіс? Хто з'являецца адраса там? Вот это менавіта гэтага, што гэта ўжо трошкі іншае пытанне. Всё-такі тут было цікава пра меры. Меры адміністратыўныя, вы сказалі, меры. Калі зыходзіць закона, так, і закона аб сродках масавай інфармацыі, а там это ўсё прапісана, то, канешне, трэба тут ці спецыяльныя. Ну, калі, сапраўды, калі гэты, я вам так скажу, калі, напрыклад, вось гэтае выданне зарэгіструе Міністэрства інфармацыі. Калі оно зарэгістраванае ўжо. Калі зарэгістраваны, то, канешне, павінны перайсці на сучасны правапіс. Это моя асабістая думка. Калі не, то яны пазбавяцца, хоча за ўсё, так разумею? А калі не ведаю, это ж трэба спытаць у адміністратараў, прычым жа ж тут я. Я не ведаю, это, што з імі там зроблю. Але моя думка, ведаеце, хопіць гэтага разнабою, таму што мы сапраўды, калі от у пачатку 20-го стагоддзя, чаго толькі не было. Чаго толькі не было, як мы не пісалі. Вот это слово мне запамінаецца, вот это твіндык. Ты калі прачытаеш, ці бандероль, напрыклад. Бандерэлля, твіндык, я ўвогуле вымавіць не магу, як оно пісалася. Это па так званым, я не хачу рэкламу рабіць, класычным правапісам. Мусім ісці далей. Давайте. Вось гэты высокі фармат закону, спецыялізаваны, ён мае пад сабой на увазе складаную тэхналогію, працэдуру прыняцця, шмат этапаў. Абсолютно. О, я перакладаўся. Тым абсалютна кастусь правіль. Як адзначылі пэўныя адмыслоўцы, у гэтым законе ўжо ў прынятым ёсць шэраг памылак. Памылак, якія былі, ну, па сутнасці ўнармаваныя, то бок узведзеныя ў ранг закону. Гэта што маецца на ўвазе? Маецца на ўвазе, напрыклад, напісанне лічэбнікаў. То бок першапачаткова пісалі 80 праз 2 я, потым Лукашанец патлумачыў, што гэта памылка, трэба пісаць праз 2 е. Ну, а то самое 70 і 70. Абсолютно, не, абсолютно непроверная информация. У законе гэтага няма. Потом у законе, Виктор Иванович, глядзіце, у законе ёсць два розных варианта написания. 60 і 60 у розных месцах. Як правильно? Я вот тое, што вы факты гэтыя прыводзілі, яны абсалютна не маюць дачынення да правіл, які зацверджаны. Там ёсць іншыя выпадкі. Так. Там ёсць тэхнічныя апячаткі, адрукоўкі. Кшталту Аўраў парк. Не, ні в якім разі. Ну, гэта так само. Тао, напрыклад, там было і трэба было та. Ці, напрыклад, тады патрапіла слово Іорданія, Іордання. І король Іорданії. От гэта сапраўды. Гэта ж ніхто не хавае. Это, разумеется, это адрукоўкі. То, а закон же, вон, калі вы адкрыеце вот гэтыя правілы, закон, хіба там ёсць хоць адна памылка, ні в якім разе. А всё-такі 60 ці 60? Ну, паговорым пра гэта, калі захочаце. Так, я давайте завершу. Мало часу, мало, вельмі мало часу. Так, мало часу, мало часу мне адвялі. Дайте наконт 60 і 60. Вот, сапраўды, тут навукоўцы акадэмічныя нарабілі, ну, шмат блатаніны. За што я вельмі крытыкаваў сваіх калег, і ў родным слове нават ёсць прасілі прабачэння за некаторыя рэчы, сам часопіс, што падаў такое. Ну, і там публікацыі розныя. Вот, глядзіце, 60 і 60. Вот тая форма 60, якая ў 87-м годзе трапіла, на вялікі жаль, у словнік Берэлы, а ён найбольш такі аўтарытэтны словнік, да? Ну, прычыны тут можна думаць розныя. Это можа быць і ўплыў 60, глядзіце, мы па-руску гаворым 60, а па-беларуску 60 усё ж такі. І калі ў вёсы, то, канешне, ніхто не скажа 60. А 60 усё ж такі, так? Таму я пра гэта пісаў і ў сваіх рубрыках, і ў народнай газеце. Але чаму ў законі два варыянты ёсць? Чаму ў законі пралезлі два варыянты гэта напісання? Ну, калі гэта дыспазітыўная норма, калі дыспазітыўная гэта норма, таму што сёння палідзі словнікі дазваляюць 60-60. І, дарэчы, вось пра варыянтнасць, вы не пра закон зараз гаворыце, вы гаворыце пра каментары, якія давалі навукоўцы Акадэміі навук. Так. У законе гэтага няма, там адна форма. Форма там 60.
не 60, а 60. Так. А вот сапраўды пасля у коментарях пошел разнобой. Так что у законе это одна форма только написана, вы маете на увазе в правилах. А навуковцы, я поделяю их думку, я, например, сам про это говорю, что все ж таки не может быть, когда 60, то как и было сделано этими, за что просили пробачения навуковцы, 70, 80, поглядите. И оно, как бы там пошло по этой форме. И она, это было... уже после принятия закона, после затверждения правил. То бок, но были у вот законе на... линия вытримана однозначно, коллеги, так? Коллеги, а линия в законе абсолютно вытриманная. Там 60 форм подадена. Так. Так вот, коллеги хотели, как то кажут, ну, может, по своей необачливости, или, может, от великого разума, я не ведаю. Вот хотели вот этой формы, как было, как мы с вами писали, 70, а я кажу тогда своему коллегу, а як же ты на натиск ставить? Давай натиск поменяем. Я тогда не вытримал, кажу, кто ты таки, как менять натиск? Условия 70 и 80. Кто ты такой? Одному Розенталю неколи дозволялось поменять натиск. Коли его коллеги, Розенталю, так это ж велич, якая, коли заменил фольга, фольга, ракурс и ракурс, формы, які пришли до нас. Тому такие, есть и такие перепитые. Добро. Что вот до этих обмылок, какие были допущены, они плануются, плануются, что они будут исправляться? Это техничные друковки. Конечно, они уже выправлены. У тем, вот, до речи, какой вы показывали его зараз первоиздание, а будет еще первоиздание обовязково, то они уже давно выправлены. Они выправлены вот у этой книжечцы. Коляска, поглядите, вот белорусская орфография, поведание истории. Тут подадены и слова, которые еще не зафиксованы лексикографическими працами, какие вот, какое новое написание. Тут дадены вот певные меркования про то, вот они иллюстрациями такими, как раз, поглядите, вот есть тут иллюстрации. Так вот, это все тут выправлено. И, конечно, в таком плане, как бы не говорить про то, что вот у законе так, а мы пишем так, как у законе, так и повинно быть. А кроме вот этих выпадков техничных, как я сказал, друковок. И вот, до речи, вот белорусский правопис в опорных схемах. Вот эта книжечка, она вот была выдадена зараз 5000-м тиражом, разошлась, и зараз еще 5000 заказали. Вот у этом, саправды, то и новое, что есть у нашем правописи, вот вылучено, глядите, вот таким... Тобок, доступной формы для людей. Абсолютно верно, доступно, и даже користается, как мне кажут, бо я и сам бачу, что купляют попытом. Тому вот специально для этого были сделаны не только вот эти книжки, которые я показал, а выдадены новый орфографический словник, например. Хотя он так само там есть, утримливает себе. Ну что такое еще лексику взять, например? Конечно, это навод не подуладно двум-трем человекам. Тут треба, как працевал целый коллектив. И вот зараз будет первоиздание этого словника, называется еще «Выправленное». Это то, что вы имели на увазе. Бог там этих не будет. Конечно, не повинно быть, по крайней мере. Добро, я мушу нагадать всем, что сегодня в нашей студии был доктор наук, профессор доктор Виктор... филологичных доктор наук. Филологичных наук, профессор Виктор Ивченков, под науковым керуністом якого и рыхтовался новая редакция правил белорусской мовы. Сегодня мы будем протягивать нашу гуторку в наступной године. Я хочу подяковать всех, кто в эту годину был разом с нами и сошил за нашей гуторкой. Дякую великий. Застаемся тут.